Lero ngati mukuona madansi akuchitika m'manikahamu, si achanu ake ni hakika amene ajawa ayi, akupangisa ndani? Ndi mashekhe, chifukwa oletsa zimenezo ndi kukaniza ndi mashekhewo. Sitibwera kumeneko iye. Allah kuti chani? Mukapeza anthu akupanga zinthu zonyoza dini, zomayisambula dini, zomayipaputsa dini, kumayipanga chipongo dini, inuyo chokani malo amenewo, musakhalepo ayi. Mukafuna kubwerera, Allah kuti hatta yakhudu ila hadithin ghairu, mpaka na asindekaye topic, abweretsera bwino, ndiye mubwerere. Ndiye chabwino pakuchitika za Mulungu kuti Allah apange register banja limeneli m'buku lake, kuti lero lino awa ndi awa akakhala malo amodzi tizalemba sawabu. Sichiwerewere ayi, zikufunikira Mulungu asayinire. Angangosayinira pamalo pamene malamulo ake akuphwanyidwa, ndiye kuti shekhe akukayikira umboni kuti abasi izi ndiye zili zabwino. Allah waletsa nyimbo? Ayi, sanaletse, ife tikulolezani zipangani. Mukulowa tsopano mgulu la abusa, azibusa amene Allah walankhula kuti azibusa akalekale Ayuda ankawapembedza. Shiriki cha Ayuda nkupembedza azibusa awo, sankawapembedza powagwadira nkhope yawo pansi ayi, koma amati akawalamula chinthu, abusa akulamula chinthu, kuwalamula anthu awo, anthu amamva kwambiri ndi kupanga chimene walamula mbusa, ndi kumadziwa kuti pali chilamulo kale cha Allah chimene chili m'buku lake la Mulungu, osachitenga ayi, popeza abusa athu alamula. Ndiye shekha akupezeka pamalo pamene pali dance, pakuyimbidwa nyimbo, nyimbo zija sakuletsa. Kodi anthu azili nyimbo ndi chani? Halali. Sinanga oletsayo ndi uyuyu. Timanena mbuyo mukuti kalikonse kamene shekhe ungagwire ukuphunzitsa chilichonse chimene chili m'manja mwako, kukhala chete.